Gimana bos? Hancur kita. Apa yang hancur bos? Suara kawan kita hilang. Oh begitu ya. Ini posting lah yang suara hilang tuh. Gara-gara nunggu ceklokan ini. Kenapa? Aman. Apa yang aman? Aman. Waduh, sekopnya metu. Hervi terlalu. Ini pasti dikencingkan dengan Karnel nih. Berkawan-kawan di atas tak kedengaran, jadi hilang suaranya. Banyak masalah di atas. Banyak masalah. Terus? Itu orang bawah tuh, orang Karnel lu bah. Itu yang buat masalah tuh. Sampai suara kawan pun hilang nih. Ini totok-totok satu pasal bah di bawah tuh. Banyak ikan gabus. Ayo ngomong ya. Nah inilah rekan kita ini hampir udah hilang suaranya ini. Bentar lagi besok nggak ada suara lagi ini. Apa penyebabnya ini? Ayo coba jelaskan sedikit. Gimana? Pinggir kita udah bisa belum? Coba dicoba, ayo. Udah bisa itu. Santoloyo. Oke. Pak Rudi yang duluan ya. Kami pun sama biar deh. Main deh. Nunggu kalau lampu mati trip baru. Ada penali itu udah. Udah bisa, mantap nih. Nah, yang pulang nih. Wes. Ini nih wajahnya nih. Nah, ini satu nih wajahnya ini. Wajah udah menunggu kelamaan ini, mau pulang, padahal mau pulang bukan masuk nih. Ini yang hilang suara nih, juga lolos nih. Tinggal main tunjuk jari ini. Oke, kita pulang menuju tempat masing-masing.